Ysgol Gynradd gyfrwng Saesneg Ysgol Gwynedd wedi'i leoli yn Fflint yn Gogledd Dwyrain Cymru. Mae yna tua 500 o blant ar y rhestr ac o ddeutu 65 o staff wedi cyflogi yn yr ysgol. Mi ydyn ni wedi defnyddio rhaglenni prentisiaethau mwyn esblygu'r cyfleon i staff yn yr ysgol, a mae cael y cyfle o defnyddio prentisiaethau trwy Achieve More wedi rhoi cyfle ac mwyn i ni defnyddio y cyllid mewn ffordd creadigol. Mae prentisiaethau yn bydd mawr i'r ysgol mewn dwy ffordd ar gyfer rhoi cyfleon i'r prentisiaethau sydd gen ni trwy wneud y cymhorthyddion a prentisiaethau chwaraeon, ond eto rhoi cyfle i'r staff yn y tîmau arweiniol mwyn datblygu sgiliau nhw i mentora y prentisiaethau a'r staff ifanc mwyn uwch sgilio a cefnogi nhw trwy'r rhaglen. Hyd at rwan, rydyn ni wedi elwa o gael prentisiaethau y cymhorthyddion dosbarth fyny at lefel 3, so wedi cychwyn lefel 2, wedyn gweithio fyny at lefel 3. A wedyn, da ni wedi hefyd cyflogi a prentisiaethau chwaraeon mwyn cefnogi yr plant sydd yn cael eu dysgu trwy ymarfer corff addysg corfforol yn yr adran iau'r ysgol. Mae nifer fawr o athrawon hyd at rwan wedi buddsoddi trwy dilyn yr rhaglen Arweinyddiaeth ILM 5 eto trwy Achieve More, a mae hwnna wedi cael argraff arbennig o dda ar datblygu sgiliau nhw o fewn rheoli yn yr ysgol. Mae yna lawer o manteision cael prentisiaethau yn yr ysgol. Mae'n help fawr i'r ysgol, mae'n creu perthynas rhwng y cyflogwr a'r ysgol a'r prentisiaethau, a hefyd mae'n rhoi cyfle iddyn nhw mynd ar cam ymhellach trwy o dan arweiniad ni mwyn sicrhau bod gen nhw gyrfa o fewn addysg. Mae Matt a'r holl staff a'r mentora yn Achieve More wedi bod yn wych ers y munud gyntaf, ers cefnogi'r athrawon oedd yn dilyn y cyrsiau Arweinyddiaeth hyd at cefnogi'r prentisiaethau wrth iddyn nhw fod yn yr ysgol ac yn gweithio yn yr ysgol. A mae'r holl gwaith yn y cefndir o holl gwaith admin sydd wedi cael bod yn ei le sydd wedi bod yn help mawr i'r ysgol, ond swn i wir yn dilyn y rhaglen a gael mwy o prentisiaethau yn y dyfodol.